Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khutbah bertajuk Tuhan yang datang dalam badan dan orang kudus. Kira-kira 2000 tahun dahulu, bagaimanakah orang kudus gereja awal menerima Roh Kudus daripada Tuhan dan menjalani kehidupan yang diberkati? Melihat ajaran yang tertulis dalam Alkitab satu persatu, mari kita ambil masa untuk memikirkan Tuhan yang datang ke bumi ini dalam badan. Dengan iman apakah kita harus menyambut Tuhan agar kita menerima berkat Roh Kudus yang menakjubkan seperti orang kudus gereja awal? Tidakkah Alkitab ditulis oleh para nabi yang didorong oleh Tuhan agar memberi kita hikmat keselamatan? Pertama sekali, mari kita lihat ramalan tentang kedatangan Yesus Kristus ke bumi ini yang direkodkan oleh para nabi dalam Perjanjian Lama. Buku Yesaya bab 9, marilah melihat ayat 5. Buku Yesaya bab 9 ayat 5. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, dan namanya disebutkan orang, Penasihat Ajaib, Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas takhta Daud, dan di dalam kerajaannya. Karena ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran. Bukankah Yesaya Nabi yang hidup 700 tahun sebelum Yesus dilahirkan di bumi ini? Dalam tulisan Nabi Yesaya, ada sebuah ramalan yang sangat penting. Seorang anak telah lahir untuk kita. Seorang putera telah diberikan untuk kita. Namanya disebutkan orang, Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Maksudnya, Tuhan akan dilahirkan di bumi ini sebagai anak dan akan datang sebagai anak lelaki. Inilah ramalan yang kita lihat dalam buku Yesaya bab 9. Bukankah Nabi Yesaya meramalkan seperti ini tentang Tuhan yang datang dalam badan, yaitu Mesias yang akan datang ke bumi ini 700 tahun sebelum hal itu berlaku? Mengenai Tuhan, buku Yesaya bab 53 menjelaskan sepenuhnya apa jenis peranan dan kerja yang akan Tuhan lakukan apabila dia datang ke bumi ini. Mari kita lihat buku Yesaya bab 53. Mari kita pastikan apa yang akan Tuhan lakukan apabila dia datang ke bumi ini dalam badan. Dengan membuka buku Yesaya bab 53 ayat 1. Bab 53 ayat 1 tertulis, siapakah yang percaya? Dan kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Sebagai taruk ia tumbuh di hadapan Tuhan, dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan, dan semerahnya pun tidak ada, sehingga kita memandang dia, dan rupa pun tidak. Ia dihina, dan dihindari orang. Seorang yang penuh kesengsaraan, dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia. Dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Tetapi, penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya. Dan oleh bilu-bilurnya, kita menjadi sembuh. Kita sekalian sesat seperti domba. Masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian. Melalui buku Yesaya bab 9 dan bab 53, kita dapat melihat bahawa 700 tahun sebelum Yesus dilahirkan, Alkitab dan Nabi sudah pun meramalkan jenis jalan yang akan dijalani Tuhan apabila dia datang ke bumi ini dalam badan.
Setiap jalan yang akan dijalani Yesus sudah pun diramalkan seperti ini. Walaupun dia ialah Tuhan, dia akan hidup seperti itu. Apabila dia datang ke bumi ini, dia akan ditolak oleh orang, dihina, dan disesat. Dia akan menanggung semua beban dosa kita. Dia akan menanggung penderitaan. Inilah ramalan tentang Tuhan yang datang dalam badan. Dalam buku Yesaya bab 9 ayat 5 tertulis, sebab seorang anak telah lahir untuk kita. Siapakah anak itu yang disebut Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal? Bukankah ini bermaksud bahawa Tuhan Bapa akan datang ke bumi ini dalam badan dan dilahirkan sebagai anak? Jika begitu, apakah jenis kerja yang akan dibuatnya dengan memakai badan? Mengenai sebab dia datang ke bumi ini dalam badan, buku Yesaya bab 53 ada penjelasan. Dia diramalkan akan datang ke bumi ini dalam badan untuk menanggung kesakitan kita dan semua beban dosa kita. Kita dapat memastikan ramalan ini dalam buku Yesaya bab 53. Jika Tuhan datang ke bumi ini dengan tujuan ini, apakah yang harus kita manusia lakukan dengan betul? Tidak cukup untuk mengangkat dia dan melayaninya setiap hari, bukan? Walaupun dia ialah Tuhan, ramalan dalam ayat 3 berkata, ia dihina dan dihindari orang. Walaupun dia ialah Tuhan, dia tidak disambut oleh orang, tetapi ditolak dan dihina oleh mereka. Apabila Tuhan datang ke bumi ini dalam badan, apakah jenis iman orang kudus gereja awal menerima Kristus? Dan bagaimanakah mereka melayani Kristus dalam kehidupan harian mereka? Apabila kita melihat baik-baik proses untuk menerima hujan Roh Kudus awal musim pada hari Pentakosta di ruangan atas bilik Markus, kita dapat memperoleh kesedaran dan kebijaksanaan tentang bagaimana kita harus beriman kepada Bapa dan Ibu Syurgawi yang datang ke bumi ini dalam badan pada akhir zaman Roh Kudus ini. Dengan berbuat demikian, saya percaya kita akan menjadi anak syurgawi yang penuh dengan hujan Roh Kudus akhir musim daripada Tuhan. Jadi, mari kita buka buku Matius bab 26 untuk melihat apa jenis iman orang yang menyambut Yesus dan Tuhan apabila dia yang datang ke bumi ini dalam badan. Mari kita lihat buku Matius bab 26 ayat 6. Ayat 6. Ketika Yesus berada di Betania, di rumah Simon si Kusta, datanglah seorang perempuan membawa sebuah buli-buli pualam berisi minyak wangi yang mahal. Minyak itu dicurahkannya ke atas kepala Yesus. Melihat itu, murid-murid gusar dan berkata, untuk apa pemborosan ini? Sebab minyak itu dapat dijual dengan mahal dan wangnya dapat diberikan kepada orang-orang miskin. Tetapi Yesus berkata, mengapa kamu menyusahkan perempuan ini? Sebab dia telah melakukan suatu perbuatan yang baik padaku. Orang-orang miskin selalu ada padamu, tetapi aku tidak akan selalu bersama-sama kamu. Sebab dengan mencurahkan minyak itu ke tubuhku, ia membuat suatu persiapan untuk penguburanku. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya di mana saja Injil ini diberitakan di seluruh dunia, apa yang dilakukannya ini akan disebut juga untuk mengingat dia. Ada banyak orang di sekeliling Yesus. Seperti yang tertulis dalam buku Yesaya bab 53 ayat 3. Dia ditolak oleh manusia. Maksudnya, dia ditolak dan dihina. Inilah ramalan tentang Yesus, yaitu Tuhan yang datang ke bumi ini dalam badan. Nabi Yesaya meramalkan perkara ini kira-kira 700 tahun dahulu. Banyak orang memperlakukan Yesus tepat seperti ramalan Alkitab. Mereka menolak dan menghina Yesus. Kadang-kala cuba melempari dia dengan batu dan mencemu ajarannya secara terbuka. Namun, dalam situasi ini, ada orang pula menerima dia dengan iman besar, seperti yang kita lihat.
Sebotol minyak wangi ini dikatakan sama dengan upah setahun seorang pekerja hari ini. Ia sangat mahal. Memecah dan mencurahkan botol minyak wangi yang mahal itu ke atas kepala Yesus. Yesus memberitahu kita, dia mencurahkan minyak wangi ini ke tubuhku untuk persiapan penguburanku. Di mana saja Injil ini diberitakan di seluruh dunia, apa yang telah dilakukannya juga akan disebut juga untuk mengingat dia. Apakah maksud pujian Yesus terhadap iman perempuan itu? Apabila Tuhan datang ke bumi ini dalam badan, kebanyakan orang memandang rendah terhadap dia, mengejek, membenci, dan menolak dia. Namun, perempuan ini sangat menghargai dan menghormati dia. Dia membasahi kaki Yesus dengan air mata dan menyeka dengan rambutnya. Dia mengenali dia dan menerima dia dengan betul sebagai Mesias yang datang ke bumi ini untuk menyelamatkan pendosa. Bukan perempuan ini saja yang menunjukkan sikap iman seperti itu. Mari kita lihat buku Matius bab 8 ayat 5. Dalam buku Matius bab 8 ayat 5 tertulis, ketika Yesus masuk ke Kapernaum, seorang perwira mendapatkan dia dan memohon, "Tuan, hamba-Ku terbaring di rumah karena sakit lumpuh dan ia sangat menderita." Yesus berkata, "Aku akan datang menyembuhkannya." Tetapi jawab perwira itu kepadanya, "Tuan, aku tidak layak menerima Tuan di dalam rumahku. Katakan saja sepatah kata, maka hamba-Ku itu akan sembuh. Sebab aku sendiri seorang bawahan, dan di bawahku ada pula prajurit. Jika aku berkata kepada salah seorang prajurit itu, 'Pergi,' maka ia pergi. Dan kepada seorang lagi, 'Datang,' maka ia datang. Ataupun, 'Kerjakanlah ini,' maka ia mengerjakannya." Setelah Yesus mendengar hal itu, heranlah ia dan berkata, "Iman sebesar ini tidak pernah aku jumpai pada seorang pun di antara orang Israel." Perwira itu berasa terhormat bahawa yang agung dan kudus seperti Yesus akan melawat dia di rumahnya hanya untuk menyembuhkan hambanya. Jadi, dia sangat bersyukur atas rahmatnya dan berkata, "Saya juga ada bawahan. Jika saya berkata kepada seorang itu, 'Pergi,' maka ia pergi. Dan kepada seorang lagi, 'Datang,' maka ia datang. Saya tidak layak menerima Tuan di dalam rumahku. Katakan saja sepatah kata, maka hamba-Ku itu akan sembuh." Walaupun Yesus telah menemui banyak orang di Israel, kebanyakan mereka gagal memahami dan menerima dia dengan betul. Jadi dia berkata, "Iman sebesar ini tidak pernah aku jumpai pada seorang pun di antara orang Israel." Walaupun ada orang yang memandang rendah, menganiaya, menentang, dan menolak dia, tidak banyak yang menyambut dia seperti itu. Walaupun Tuhan sendiri datang ke bumi ini, banyak orang mungkin kelihatan beriman kepada orang lain. Namun, iman mereka yang sebenar dinyatakan serta-merta apabila Tuhan sendiri datang ke bumi ini dalam badan dan bertemu dengan mereka secara langsung. Seperti air masin dan air tawar. Apabila kedua-dua berada dalam keadaan cecari, sukar untuk membezakan yang mana ialah air masin dan yang mana ialah air tawar. Kedua-duanya hanya kelihatan sama. Namun, jika dibiarkan di bawah matahari untuk masa yang lama, air tawar menyejat dan tidak meninggalkan kesan. Tetapi apakah yang berlaku kepada air masin? Ia menghasilkan kristal yang dipanggil garam putih. Begitu juga, ada perbezaan antara orang yang beriman dengan orang yang hanya ada rupa. Perempuan yang mencurahkan minyak wangi yang mahal ke atas kepala Yesus, dan perwira yang menghormati Yesus. Ada orang menghormati dia seperti mereka, sedangkan banyak orang di dunia ini memandang rendah, mengejek, menfitnah, dan menindas dia.
Akhirnya, jika Tuhan memberikan hadiah Roh Kudus, Tuhan akan memberikannya kepada siapa? Kita perlu mengetahui dengan betul mengapa semua sejarah ini direkodkan di Perjanjian Baru dan mengapa ia perlu diturunkan kepada kita pada hari ini. Mungkin ada orang memandang dia dengan acuh tak acuh. Ada berbagai jenis orang di bumi ini. Kita harus mengetahui dari sejarah siapa yang telah memenuhi syarat untuk tinggal dalam berkat Roh Kudus Tuhan. Dengan berbuat demikian, kita harus menjadi orang yang dapat mengikuti semua perbuatan iman dan jalan iman mereka. Mari kita pergi ke buku Matius bab 9. Buku Matius bab 9 ayat 18 tertulis, sementara Yesus berbicara, datanglah seorang dan berkata, anakku perempuan baru saja meninggal, tetapi datanglah dan letakkanlah tanganmu atasnya, maka ia akan hidup. Lalu Yesus pun bangunlah dan mengikuti orang itu. Pada waktu itu, seorang perempuan yang sudah 12 tahun lamanya menderita pendarahan, maju mendekati Yesus dari belakang dan menjamah jumbai jubahnya. Kerana katanya dalam hatinya, asal ku jamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Yesus berpaling dan memandang dia serta berkata, imanmu dalam menyelamatkan engkau. Maka sejak saat itu sembuhlah perempuan itu. Sini, pandangan perempuan ini berbeza. Manakala orang lain menghina, mengejek, dan memfitnah Yesus, dia yakin bahawa dia akan disembuhkan dan diselamatkan jika dia hanya menyentuh jubah Yesus. Apabila Tuhan datang ke bumi ini dalam badan sebagai anak, dia menemui pelbagai jenis orang. Ada banyak jenis orang yang berbeza. Orang yang mengalu-alukan dia, orang yang menghalang dia, orang yang menghina dia, dan orang yang mengejek dia. Namun, Tuhan akan mencurahkan berkat Roh Kudus kepada siapa? Hari ini, kita tidak boleh hanya minta hujan Roh Kudus pada akhir musim. Melalui sejarah gereja awal, bukankah kita juga harus mengambil peluang untuk menilai semula dan menyusun iman kita sekali lagi? Apabila Tuhan datang ke bumi ini dalam badan, dia menemui banyak jenis orang yang berbeza. Antara mereka, ada perempuan yang mencurahkan minyak wangi yang berharga ke atas kepala Yesus, perwira, dan perempuan yang menderita pendarahan. Jika mereka tidak menerima berkat Roh Kudus, siapakah yang dapat? Tuhan datang dalam badan dan menemui mereka semua. Dia menemui pelbagai jenis orang. Antara mereka, ada orang yang seperti Yudas Iskariot, Petrus, murid-murid lain, Pilatus, dan kadang-kala orang ada seperti imam besar. Atau kadang-kala orang seperti hamba-hamba imam besar yang datang untuk menangkap Yesus. Tuhan berhadapan dengan semua jenis orang secara langsung, sehingga mereka tidak boleh berdalil lagi atas dosa mereka. Apabila kita membaca buku-buku Injil, kita dapat memastikan bahawa Tuhan datang dalam badan dan bertemu dengan semua orang secara langsung, serta memahami rupa, aktiviti, dan persekitarannya di bumi ini. Semasa berbuat demikian, kita perlu membandingkan diri sendiri dengan mereka, bertanya, bagaimanakah kita melayani roh dan pengantin perempuan, serta menghormati mereka? Mari kita pergi ke bab 15. Mari lihat buku Matius bab 15 ayat 21. Dalam bab 15 ayat 21 tertulis, lalu Yesus pergi dari situ dan mengingkir ke daerah Tirus dan Sidon. Maka datanglah seorang perempuan Kanaan dan berseru, kasihanilah aku, ya Tuhan, anak Daud, karena anakku perempuan kerasukan setan dan sangat menderita. Tetapi Yesus sama sekali tidak menjawabnya. Lalu murid-muridnya datang dan meminta kepadanya, suruhlah ia pergi. Ia mengikuti kita dengan berteriak-teriak. Jawab Yesus, aku diutus hanya kepada domba-domba yang hilang dari umat Israel. Tetapi perempuan itu berkata, Tuhan, tolonglah aku.
Tetapi Yesus menjawab, tidak patut mengambil roti yang disediakan bagi anak-anak dan melemparkannya kepada anjing. Kata perempuan itu, benar Tuhan, namun anjing itu makan remah-remah yang jatuh dari meja tuannya. Maka Yesus menjawab dan berkata kepadanya, hai ibu, besar imanmu, maka jadilah kepadamu seperti yang kau kehendaki. Dan seketika itu juga anaknya sembuh. Yesus datang ke bumi ini dan melakukan banyak yang berkaitan dengan Injil. Antara banyak orang yang memandang rendah dan mengejek dia, ada juga sedikit orang yang menerima Kristus sebagai Tuhan yang benar dan mengakui dia sebagai Tuhan yang datang dalam badan ke bumi ini. Perempuan Kanaan itu juga seperti itu. Yesus berkata, tidak patut mengambil roti yang disediakan bagi anak-anak dan melemparkannya kepada anjing. Aku diutus hanya kepada domba-domba yang hilang dari umat Israel. Perempuan itu menjawab, ya Tuhan, namun bukankah anjing makan remah-remah juga? Jika salah faham, orang mungkin berfikir, aduh, tidakkah Yesus terlalu menghina aku? Dia mungkin akan diuji dan pergi. Betul, Tuhan, semua firman-Mu adalah benar. Kami telah berdosa dan datang ke bumi, dan Engkau datang ke bumi ini untuk menyelamatkan manusia. Walaupun Engkau menyamakan saya dengan binatang, firman-Mu adalah benar. Namun, tidakkah anjing pun menerima rahmat untuk makan remah-remah yang jatuh dari meja tuan mereka? Dia merendahkan diri sebagai tindak balas terhadap firman Yesus. Dan Yesus akhirnya memberkati dia. Yesus berkata kepadanya, besar imanmu. Orang biasa mungkin sudah marah atau tidak mahu mengikut dia lagi jika mendengar perkataan seperti itu. Namun, perempuan itu berkata, bahkan anjing pun makan remah-remah yang jatuh dari meja tuan mereka. Jawaban dan imannya terhadap Yesus ialah poin yang sangat penting yang harus kita lihat baik-baik pada zaman ini. Bukankah orang seperti ini layak menerima berkat Roh Kudus daripada Tuhan? Apabila Yesus berkata, aku dan Bapa adalah satu, dan menggunakan ungkapan seperti, akulah Tuhan, bagaimanakah reaksi orang Yahudi? Mereka coba melempari dia dengan batu. Kemudian, umat Israel bahkan berteriak, lepaskanlah penyamun Barabas dan salibkan Yesus. Akhirnya, mereka bahkan berkata, biarlah darahnya ditanggungkan atas kami dan atas anak-anak kami. Begitulah kasarnya mereka melayani Yesus, yaitu Tuhan yang datang ke bumi ini dalam badan. Daripada melayaninya dengan hormat, mereka memandang rendah dan mengejek dia. Namun, walaupun sedikit, terdapat juga orang yang seperti perempuan yang mencurahkan minyak wangi di atas kepala Yesus itu. Perwira, perempuan yang menderita pendarahan, dan perempuan Kanaan yang diberitahu tidak patut mengambil roti untuk anak-anak dan melemparkannya kepada anjing. Tetapi menjawab, benar Tuhan, namun bukankah anjing itu makan remah-remah yang jatuh dari meja tuannya? Mengapakah hal-hal ini direkodkan dalam buku-buku Injil? Saya percaya kita perlu memahami sebab sebaliknya dengan betul. Alkitab dikatakan, dapat membuatkan kita apa? Untuk mencapai keselamatan, membuatkan kita bijak. Jika kita sendiri kekurangan kebijaksanaan, kita harus cari melalui Alkitab. Mereka semua ini diberkati. Sebaliknya, orang yang minta agar darah Yesus ditanggungkan atas mereka dan anak-anak mereka, serta menyalibkan dia, semuanya dibinasakan. Kita semua tahu, bukan? Bukankah kita semua harus dapat menghadapi dan mempelajari hikmat itu melalui Alkitab? Mari kita pergi ke buku Lukas bab 19. Mari lihat buku Lukas bab 19 ayat 1. Yesus masuk ke kota Yeriko. Di situ ada seorang bernama Zakheus, kepala pemungut cukai. Dan dia seorang yang kaya,
Ia berusaha untuk melihat orang apakah Yesus itu, tetapi ia tidak berhasil karena orang banyak, sebab badannya pendek. Maka berlarilah ia, lalu memanjat pohon ara untuk melihat Yesus. Ia akan lewat di situ. Ketika Yesus melihat ke atas dan berkata, "Zakius, segeralah turun, sebab hari ini aku harus menumpang di rumahmu." Lalu Zakius segera turun dan menerima Yesus dengan sukacita. Semua orang yang melihat hal itu bersungut-sungut. Ia menumpang di rumah orang berdosa. Tetapi Zakius berkata kepada Tuhan, "Tuhan, setengah dari milikku akan kuberikan kepada orang miskin. Dan sekiranya ada sesuatu yang kuperas dari seseorang akan kukembalikan 4 kali lipat." Kata Yesus kepadanya, "Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini, karena orang ini pun anak Abraham." Zakius ialah ketua pemungut cukai dan tidak dianggap sebagai orang yang baik dalam masyarakat pada masa itu. Kerana Israel ditakluki oleh Rom pada masa itu, bukan? Kerana dia bertanggung jawab untuk memungut dan menyerahkan semua cukai harta dan cukai kekayaan umat Israel kepada Empayar Rom. Dia dianggap buruk oleh orang ramai. Walaupun Zakius berada dalam situasi itu, Yesus memperhatikan dia dan berkata, "Hari ini, aku harus menumpang di rumahmu." Dia sangat gembira. Biasanya orang akan berfikir, "Oh, jika Yesus datang, banyak orang akan mengikut dia, dan aku perlu melayani mereka. Sangat susah, pasti leceh." Orang yang tidak mengenali Yesus dengan betul akan berfikir sebegitu. Tetapi Zakius berasa sangat gembira. Dia sangat gembira kerana Yesus datang ke rumahnya, sehingga dia berkata, "Tuhan, setengah dari milikku akan kuberikan kepada orang miskin." Apabila kita memikirkan mereka yang begitu menghormati Yesus dan menerima dia dengan baik di seluruh Alkitab, bagaimana Yesus menjawab mereka? Apakah yang telah terjadi pada rumah ini? Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini. Mungkin ada banyak syarat demi keselamatan, tapi ada rahmat yang diberikan kepada penyamun di sebelah kanan Yesus. Hari ini juga, engkau akan ada bersama dengan aku di dalam Firdaus, atau firman berkat kepada Zakius. Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini. Orang biasa mungkin menganggapnya sebagai perkataan yang baik saja. Tapi apakah semua firman yang Tuhan berikan kepada kita? Setiap firman itu pasti akan dipenuhi. Kita harus ingat, bukan? Ada orang seperti Zakius, perempuan yang menuang minyak wangi, perwira, dan perempuan yang menderita pendarahan itu. Apabila kita memikirkan perempuan Kanaan itu, Yesus berkata, tidak patut mengambil roti yang disediakan bagi anak-anak dan melemparkannya kepada anjing. Dia menjawab, "Ya Tuhan," kerana dia mengenali siapa Yesus dengan betul. Kepada orang yang menerima Yesus dengan betul pada zaman anak, Tuhan mengurniakan rahmat Roh Kudus, berkat, kebijaksanaan untuk mengenali Tuhan dengan betul, dan lebih banyak iman kepada mereka. Apabila kita memikirkan bahawa Bapa dan Ibu telah datang ke bumi ini dalam badan dan membimbing kita di jalan Injil, kita tidak boleh hanya minta Tuhan untuk banyak memberikan hujan Roh Kudus pada akhir musim. Bapa berkata apa tentang prasyarat untuk menerima Roh Kudus? Dia berkata bahawa mengenali Tuhan ialah prasyarat untuk menerima Roh Kudus, bukan? Mereka ini ialah orang yang menerima Tuhan dengan betul. Mereka dapat menerima Tuhan kerana mereka mengenali Dia. Sebaliknya, orang yang tidak mengenali Yesus cuba melempari Dia dengan batu dan bersetuju untuk menyalibkannya. Hari ini, mari kita fikirkan sekali lagi tentang Tuhan yang tinggal bersama dengan kita. Tuhan harus bertakhta dalam kemuliaan syurga. Namun Dia turun ke bumi ini demi keselamatan kita dalam badan yang hina ini, untuk membimbing kita ke syurga dan memenuhi ramalan. Roh dan pengantin perempuan berkata, "Marilah."
Bapa dan Ibu Syurgawi telah datang ke bumi ini dalam badan dan tinggal bersama kita. Adakah kita menghormati Bapa dan Ibu seperti perwira itu? Adakah kita melayani Bapa dan Ibu seperti Zakius? Sambil memikirkan semua perkara ini, satu persatu, saya harap kita merenungi tajuk hari ini. Tuhan yang datang dalam badan dan orang kudus. Dan hubungan Tuhan yang datang dalam badan dengan orang kudus. Mari kita lihat buku Matius bab 11 ayat 2. Di dalam penjara, Yohanes mendengar tentang pekerjaan Kristus, lalu menyuruh murid-muridnya bertanya kepadanya, "Engkaukah yang akan datang itu? Atau haruskah kami menantikan orang lain?" Yesus menjawab mereka, "Katakanlah kepada Yohanes, apa yang kamu dengar dan kamu lihat. Orang buta melihat, orang lumpuh berjalan, orang kusta menjadi takhir, orang tuli mendengar, orang mati dibangkitkan, dan kepada orang miskin diberitakan kabar baik. Dan berbahagialah orang jenis apa? Orang yang tidak menjadi kecewa dan menolak aku." Jika kita melihat ramalan Alkitab, sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Tuhan yang berkasa, Bapa yang kekal. Walaupun datang ke bumi ini sebagai anak dan putera, dia ialah Tuhan yang berkasa dan Bapa yang kekal. Mungkin ada orang melihat rupanya dan tertanya-tanya, mengapakah Tuhan melakukan itu? Mengapakah Tuhan hanya dapat melakukan itu? Adakah Tuhan betul-betul seperti itu? Banyak orang ragu-ragu dan bersoal. Jadi, Yesus berkata apa? Orang jenis apa yang dia katakan diberkati? Berbahagialah orang yang tidak menjadi kecewa dan menolak aku. Tuhan kita dapat melakukan kerja yang lebih hebat daripada ini, dan dapat menyelesaikan kerja penginjilan di gereja awal. Namun, semuanya adalah menurut ramalan Alkitab dan para nabi. Dia datang ke bumi ini sebagai korban penghapus dosa untuk menebus dosa kita, menahan penderitaan di atas salib, diejek dan dicemooh. Namun, antara mereka, kadangkala ada orang yang mengenali dan menerima dia. Dia memeluk mereka masing-masing sebagai umatnya yang dikasihi dan membimbing mereka ke kebenaran. Memikirkan ini, kita boleh tanya kepada sendiri. Pada zaman Roh Kudus, apabila roh dan pengantin perempuan datang ke bumi ini dalam badan manusia dan menjalani kehidupan yang sama, bagaimanakah kita, orang kudus, harus memandang Tuhan dengan betul? Apakah cara yang betul bagi kita untuk menerima Tuhan? Semoga semua anak Sion harus melihat baik-baik jalan yang telah ditunjukkan oleh Alkitab dan para nabi kepada kita, dan berjalan di jalan iman yang benar. Tolong ingat bahawa Roh Kudus diberikan kepada orang seperti itu. Saya berharap agar semua ahli keluarga syurgawi kita dapat menyelesaikan Injil dengan mempercayai Bapa dan Ibu dengan betul. Dengan ini, saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.